Deborah ronghang itu makarbi apran ke damnang barni hat along parok tum ke thenga pot ke thenge chok amat pran damnang julo non. Lasi in this podcast we'll discuss about this, okay? Laso pu thakla chingwai pene chithanang de kumantu lo laso aghotna ke inke lapen kumatum lo ke thenge amuni tuma men gupi lo RSL lo malai tum phan lapen kuna adim long lo adim men a factory men gupilang tonya details sang than polo pena a family lam tang than po Deborah ronghang who hails from Dokmoka is Karbinglong Dokmoka pende chini ne tum do olang mon kaise tum adhok tum chini lo mine hai but still many nitum karbi rat tum chini ne dup piklang la so ke sapu thak la ben pen niphan comment pi pen na request bang do nitum karbi tum rat tum mane la so pu thak video samar tha selam tha pura sini sab so investigate kuri la so investigate kuri at pen nang than bo busi ma